Početi, da. Ajmo mi početi, 7 i nešto. Evo, vas ja pozdravila u ime... Hoćete mikrofon? Ne. Ja bi, da čuo. Samo da čaše nas. Neće, ja pazim. Pozdravljajte. Evo, dobrodošli u knjižnicu Marije Jurić Zagorke, na još jednu glazbenu poetsku tribinu posvećenu gradu Zagrebu. Evo, naša Ana Horvat je s nama i danas, naša urednica i voditeljica i njezini gosti. Ja ne bih duljila, prepuštam mikrofon. Jako lijepo. Jako lijepo, uvodna riječ. Ovak, sad ću ja mitraljirati malo. Ovo je 4. tribina, pjesnici iz Zagrebu. Ja sam, moram priznat, pred 2-3 dana napisala jedan uvodni tekst za tribinu u Zagrebu, onda mi je to sve bilo tak bedasto kad sam čitala 2. i 3. dan, pa sam odustala i onda sam napisala pjesmu i uvalila sam Urši pjesmu o Zagrebu s kojom će ona završiti ovu tribinu. Pa to mi je bolje, nek da pišem uvodne govore. Današnji gost je dr. Maretić, Tomislav, on će nam čitati svoje pjesme o Zagrebu, ali ja ću njega detaljnije predstaviti kasnije. Kraj mene sjedi Urša Raukar, legendarna, televizijska, filmska, kazališna glumica, dugogodišnja članica ZKM-a i saborska zastupnica. Ja to moram reći svaki puta, da. Jer negdje u meni nerv politički radi, ja se nisam nikad afirmirala politički i onda mi je žal kaj nisam. Ja to vidim. Ja bi onda mirno mogla ostati u kazalištu. Da, je taman posla. Onda tu kraj mene, iza mene kod Urše, sjedi jedan relativno novi kantautor tribinski, zove se Berislav Tonc-Lega. On mi je napisao svoj novi životopis, pa ću ja to pročitati da neke ne fulam, jer muškarci ne vole kad ih se okrnji u bilo čemu. On je rođen u Osijeku, Urša mi ne da čitam godine, pa neću reći koje godine je rođen. Ali je mlad, jako mlad je, jako. Kako možete onda pročitati? Neću, pa kad ne špotate, da. On je multi-instrumentalist, ajme to jedno izgovorim, koji kroz glazbu je proputovao gotovo cijelu Europu, a i šire, nastupajući kao samostalan pjevač. To se zove one man band, jesam dobro to rekla, da, ali i kao član različitih bendova, glazbu sklada i piše poeziju. Bože, daj mi jednog kantautora koji ne piše poeziju. Pa svi su pisali. Zato je Dobro. Osim toga on piše, dakle, poeziju i to još i svira i piše poeziju od osnovnoškolskih dana. Dakle, počelo je ranije nego ja s poezijom i to me muči cijelo vrijeme. Da, sad se on tam nakašljava. Živi u malom, ali neće reći kojem mirnom gradu pokraj Zagreba. Nije napisao naziv, ja znam, ali neću reći. On tamo uživa u prirodi i u društvu svojih kućnih ljubimaca, to me kupil, mislim, može mi raditi te hoće. Da, ima 2 pesa i tretira ih kao članove obitelji. Osim umjetničkog rada, aktivno angažiran i na društvenom polju i na humanitarnom isto području, nastojeći svojim djelovanjem doprinositi zajednici i ljudima oko sebe. Eto, valjda i životinjama oko sebe. Dobro, evo to je gotovo kad se tiče predstavljanja. Maretića ću malo detaljnije nakon toga, a sad onda molim nakon toga da Urša počne sa prvim blokom naše drage gošće tribine s kojom počinje tribina koja se zove tam moja pjesnikinja s tribine, razgovor s pjesnikinjom još davno. Osim toga, Urša, vi ne znate, ali ja sam njoj digitalnu knjigu podigla, ona ima digitalnu knjigu, znate? Hvalila sam se, ja. Dakle, Sonja, mislim da, Kušec-Bečirović, ona će tam sjedi da sjedi jer nema mjesta za stolom, a Urša će početi tribinu kao uvodna pjesma, bit će Sonjina pjesma. Počašćena sam i zahvaljujem. Mom Zagrebu.
Da sam grad. Da sam grad, voljela bih imati rijeku. Ne da me presjeca, već da me održava. Da sam grad, željela bih imati planinu. Ne da me nadvisuje, nego da me brani od sjevera. Da sam grad, htjela bih i šumu da njome dišem, i zeleno jezero da se u njemu smirujem. Da sam grad, cijelo bi nebo bilo nadamnom i noću bih sjajna i svjetlucava namigivala zvijezdama. Ali da sam grad, i ljude bih morala imati, jer bez ljudi ni grada ne može biti. A onda pitam se, bih li bila sretna zbog rijeke, neba, gore, ili bih, nezahvalna poput ljudi, poželjela još i more. Dragutin Tadjanović, svjetla i sjene grada. Godine i godine ti živiš u gradu. Hodaš pognute glave ulicama, zastaješ na trgu među golubovima i gledaš, djeca im bacaju kruh, a ne mogu ih uloviti. Pa se veseliš i odlaziš pored kuća punih reklama, svjetlosti u izlozima i na visokim krovovima. Kakve li radosti kad se one zapale uveče i kad gore u svim bojama do jutra. Plavi tramvaji tada razvoze još pospane ljude u tvornice, urede, na tržnice, izvekću točkovima kao i vlakovi na šumnom kolodvoru. Svi oni grme i tutnje lomljavom zaglušuju ljude, a ti, moj prijatelju, nadam se da znaš, bit će i tako i onda kad mrak proguta i nas. Boro Pavlović, Zagrebački muzej. Ovo je grad prošlosti. Na sve strane rasute kosti. Na sve su strane ovuda rasuli se muzeji. Tu predhistorijska krava još uvijek i ovca bleji. Tu prolazi velika prošlost u zelenoj aleji. 2 sira od Ilira, 1 kostim, 1 vjetar što svira, 1 ilirska štaka, 1 keltska baka u mladosti, ilirska crvenka palička, 1 egipatski nadgrobni plakat, 1 Dijanin lakat, 1 kamena tibula, 1 primjerak krasan, 1 brončana fibula, 1 ogrljak pasa, 1 ostatak vrta sakrivenog ispod ananasa, 1 otrgnut stup i 1 vaza koja nam može pokazati nešto izvanredno. Kako je za 100.000 godina i tako sve svejedno. 1 rimsku dudu, 1 posudu krasnu za piće, kod koje je osobito vrijedno da ne služi ničemu. Nikola Miličević, pogled s prozora. Za galeriju i muzej nepojmljivoga mimare obnavljaju izgled stare velebne građevine. S prozora motrim zidare, tesare i limare, kako se trude da zgrada u novom sjaju sine.
a gradio ju je kršnjavi u doba bana Kuena. Kuen, oholi gospodar, kršnjavi, lukavi sluga. Oba šareno farbana, oba pomalo zbunjena, a danas se povijest jednom i drugom ruga. Za njihova imena nećemo ni da čujemo, a oni su, gradeći, možda mislili i na nas. I ta trula prošlost po kojoj stalno pljujemo, da nam nije sve to namrla, što bismo imali danas? Urša se danjela. Berislav Toms Lega će nam otpjevati Rođen u Zagrebu sa uvodnim izlaganjem o autorima. Dakle, autor ove pjesme, to jest obrade teksta, je Rus, a autor glazbe je Springsteen. Eto, to je kratkim crtom. A sad da čujete kako to izgleda, moje izgleda. Samo toliko. S vama sam, braćo moji drugovi, ne treba vino da me zapali. Mlade su oči, traže promjene, netko ovdje tuca nevine. O zašto šute moje ulice, zar Zagreb nema svoje promjene. Kuda je igra koja počinje, volim u vjetru plave zastave. Rođen u Zagrebu, mama, rođen u Zagrebu. Rođen u Zagrebu, ja sam rođen u Zagrebu. Noćne potrove mene nalaze, traže me gdje sam da me nalaze. Pitaju gdje je rođen mali gad, nepokoren ko njegov heroj gad. Rođen u Zagrebu, mama, rođen u Zagrebu. Rođen u Zagrebu, ja sam rođen u Zagrebu. Wow, na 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 na, wow, na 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 na, wow, na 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 na, na na na. Iz Trnja, Dubrave i Trešnjevke šaljem ti čestitke i pozdrave. Rođen u Zagrebu, jova, rođen u Zagrebu. Rođen u Zagrebu, ja sam rođen u Zagrebu. Dragi Tomislave Maretić, to je ovaj tu lijevo od mene, on je specijalist infektologije koji je gotovo 40 godina radio u klinici za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević u Zagrebu, a nakon umirovljenja radi još honorarno u Čakovcu. To niste baš trebali priznati ovo. Dobro. Više od 40 godina piše haiku poeziju, za koju je primio više stotina međunarodnih priznanja i pohvala, a pjesme su mu uvrštene u brojne časopise, almanahe, antologije u zemlji i inozemstvu. Ali piše on i poeziju u takozvanom slobodnom stihu, koji će nam danas pročitati. Član je Društva hrvatskih književnika, napisao je 3 zbirke haiku poezije i 3 zbirke poezije slobodnog stiha. Te 3 zbirke slobodnog stiha su Naplavine iz 2002. Mutne svjetiljke iz 2021. i Pjev niš stube. To mi se sviđa ovaj nastup jako. To je 2026. godine, živi sa suprugom u mjestu pokraj Zagreba,
a svira gitaru u amaterskom jazz swing sastavu. I onda ja njega pitam je li Lega dobar, onda je da je. Ajmo sad, dragi doktore Baretiću, pročitajte nam te svoje 3 pjesme o Zagrebu. Imate vi još, ali ja sam te 3 baš zabrala. Da, hvala vam. Malo ste pretjerali kad se tiče par stotina, dobro ste rekli par tisuća nagrada. A ja znam da vi stalno nagrade dobivate za iku poeziju. Vi i Đuretić. I Boris Nazanski. Vi ste jako marljivi dečki. Ajde. Evo, među ovim lijepim pjesama i moj pjesmuljak nek bude. Zelena rijeka, zelena gora. Popevši se na obronke Sljemena, Zagreb se prostor predamnom do neprepoznatljivosti. Eno tamo u daljini između lišća i grančica oraha vidim toranj Cibone. Tamo iznad Šipražja tornjeve katedrale. Malo dalje pak razljeva se mokrina Jaruna, Rakitje, jezera. I zelena Sava vijuga, čekajući da joj vratimo nevinost voden cvjetova. Toliko sudbina između samo 2-3 lista, skrbi, brine, nastoji, bori se, očajava i tješi se. Hej Zagrebe, popni se malo iznad samog sebe, na ovu goru zelenu. Čemu li služi ta rijeka zelena? Čemu zelena gora nad tobom? Dalje. Sve. Šetnja Ilica. Stresite sve kaj imate. Da. Dakle, šetnja Ilica. Da. Šećem se ponovno i ove večeri Ilicom. No to više nije onaj osjećaj od sinoć. Prisuri koje sam tada vidio, nestali su. Sad su tu neki drugi ljudi. Ljetna je večer. Mjesec, još uvijek polumjesec s laganom koronom večeras. Iz vince koje slastičarnice i noćas izlaze šetačice i šetači sa sladoledima i klize niz oba pločnika u 2 smjera. Zaista, jučerašnja pjesma ne vrijedi za danas. 2 put u istu Ilicu ne bi mogao ući. I jedna iz nedavne prošlosti, potres. Bilo je i prošlo. Prodrmane sve kosti grada. Sve se promeškoljilo, otpadali dimnjaci. Iz stroge izolacije pred sitnim uljezom istrča smo na ulicu. Poslije toga uvidiš kako smo maleni i krhki. I oholice se konačno zamisle. Jedan anđeo s jutarnjih pločnika napustio nas za uvijek. Sva lijepa mjesta Zagreba onda obilazimo. Rane je vidati desetljećima. Bezbroj sretnih trenutaka na bezbroj objevanih mjesta sada je zaboravljeno na sebe i na protok vremena. Ovaj tren samo je podsjetnik i sve će jednom stati i to zamre. Sve dok Feniks ne uskrsne iz svojeg pepela. Hvala vama. Tu mi sjedite do kraja, slikate se. Drugi blok poezije, Urša Raukar. Višnja Stahuljak. Koncert. Koncertna dvorana, Palača Pravde i Vijećnica. 3 neobična lica u bljesku vozila blješte, svijetle. Od sjajnih truba i glasova sva prošlost i sadašnjost svijeta u zvuku se pred ljudima otkriva, a budućnost širokim tokom avenije teče. Kolo pravde nevidljiva snaga pokreće, u suludoj trci sila i vozila. Oko bjelokosnog boka nove vijećnice mliječna magla klizi od obale Save. Mjehurići njezine prozirne pjene natopljeni glazbom plave. Pajo Kanižaj, bijeli tuškanac. Na tuškanac je pao snježak, perivoji bijeli vezak. Nevidljiva ruka plete vezi čipke pune sjete.
jaglaci se bude sneni, proljeće sve zazeleni. Sve je ljepše nego lani, procvali su jorgovani. Tuškanac ih pun je cijeli, poput snijega bijeli, bijeli. Rasplele se kose breze, bijelu čipku pauk veze. Hoće vjetar da se ženi, brezi lišće zarumeni. Pa se opet vrati zima s pahuljastim vezovima. Puna snijega svaka grana, eto bijelih jorgovana. Nikica Petrak, dolazak ljeta u Zagreb. Dolazi ljeto, vrijeme velike radosti. Mozak mi se muti od snage koja udara iz zemlje. Divota zlata na knjigama, zelenilo svjetlosti u vrtu. U dubokoj travi dolaze da pasu i piju jelenovi. Iz otvorene daljine dolazi nešto u sjaju i bjelini. Napustim li sebe, meni uvijek, za trenutak, svojim naglim dodirom neuhvatljiv pjeva sam život. Onih noći staklenih i plavih, meni je šumjela krv kao od neke jake droge. Dubravko Horvatić, Mirogoj. Onaj sivi kamen, onaj križ do križa, pa polja turbeta, oni silni humci. Tu nam sada biva zadnje utočište. Tu mrtvom, što u gnjili mrtve zemlje osta, reko smo što živome mu nismo mogli reći. Tu odasmo mu mrtvom onu počast koju za života nije smio primiti. I tu, iz naših grla, iz onog praha iz grobišta, isti bol i isti vapaj, ista nada. Budemo sad malo nakon Mirogoja pjevali. Da. Berislav Tonc Lega će pjevat Zagreb ima isti pozivni. Hasan Efendić je tak je autor, a za tekst ne znam. I on je tekst. I on je tekst napisao. Hoćeš ti to sad? Može. Dobro. Sjeti se, okreni list pod slovo A. Ponekad sjeti se i biraj brojke moga imena. Nazovi da ti čuje glas, nazovi kaži mi kako si. Zagreb ima isti pozivni. Pričaj mi što se kod tebe noću dešava. Pričaj mi da li puše vjetar s istoka. Jesi li primijetila da se klinci mijenjaju kad se nakon vojske kući vraćaju? One
mislimo, ponekad sjeti se, istim stvarima se smijemo. Kad zove da ti čujem glas, kad zove kaži mi kako si, zagrebima isti pozivi. Ja se sjećam onog vremena tvojih ruku oko moga ramena, u ušima mi zvoni tvoj smijeh. Da li ti knjige miruju i kakav broj bol u Bosni prodaju, prije 2, 3, 2, 8, 8, 7, okrevi 0, 4, 1, na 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 sjeti se, okreni list pod slovo A, ponekad sjeti se i pitaj broj kraj mojeg imena. Kad zovi da ti čujem glas, kad zovi kaži mi kako si, Zagrebima isti pozivi. Uša zadnji blok čita. Stojan Vučičević, Jesen na Zrinjevcu. I list u zraku može ocrtati ove oblake, ove mračne rane. Treba samo pod platane stati i nečujnom riječju prstenovat vrane. Kažem ti, stani pred crtežom vjetra i čekaj da vrana iz neznanja grakne. Pašće list na zemlju, prsten vedran neba pozlatiti rane, šutnju gole grane. Jozefina Daudbegović, skidam rukavice gradu. Skidam rukavice i dotičem toplim dlanom dovratak tvojih vrata na koja se naslanjamo svjetlost i ja istovremeno dok te gledamo. Vrata kroz koja se kotrlja kestanje u listopadu i ulaze beskućnici i golubovi pod tvoje krovove kao u svoju kuću. Dotičem ta vrata u kojima stanuje Gospa. Ja čujem kako rubovi njene haljine šušte dok odlazi niz Radićevu ispuniti moju molitvu. Dotičem tvoj dovratak od kamena i radujem se ulasku u prostor lišen bilo kakve sličnosti s mojom uspomenom. Skidam rukavice i kao preko kućnog praga ukoračujem sigurno ja koja nemam kuće. Jasenka Kodrnja, Tkalčićeva, Pastel. Žubor
smijehoustih šetača, očiju boje noćnih želja, talasa od Splavnice do Mrke Medvedgradske. Nekad je tu bio potok. Leprša noćna dokolica, obučena u uske kratke i široke duge suknje. Kožnate vjetrovke sve do 3 ujutro. Nekada su, šapuće se uz hihot, tu bile javne kuće. Giba se gore i dolje istovremeno. Da li je potok? Da li je životinja? Sunčani sat na broju 25 ne pokazuje noćno vrijeme. Pa u Tkalčićevoj noću vremena nema. Postoji samo živo gibanje sanjalačkih šetača s naznakom ponekad roze ili žute fasade, crnog debla, ljubičaste krošnje. Od nepoznate ruke zanjihana prazna dječja ljuljačka ispisuje ritmičku polukružnicu. Melin, kvazar, nekad se tu hladila magma. Uspinjem se uz Miklovušićevu prema Novoj Vesi, sa sanjalačkom Tkalčićevom u sebi, koja se dakle produžava i izvan svog toka, dalje i dalje, u sve moguće kutke gdje je mogu raznijeti njeni šetači. Sutra će tu biti more. Ana Horvat. Spašavanje Zagreba. Ne polazi mi za pameću nikakva himna radosti, što sam kći 17-godišnjakinje rođena u Zagrebu, kod kuće, usred onog drugog rata. Tek neka me čudna sjećanja sve češće pohode, kao stubište od riđeg mramora Biankinijeve 6, džamija s mladim magnolijama, Golubovi Jelačić placa, druga gimnazija u Križanićevoj, razrednica Asija Petrović koja plače na hodniku, izlizana zimska klupa Krešimirovog parka, zvonjava Svetoga Petra pokraj stana u Vojnovićevoj, zgrada Pravnog fakulteta nabijena strepnjom, psi i mačke na 3. katu Livadićeve. Ništa veličanstvenog, ništa značajnog ne mogu iz sebe izvući o Zagrebu, zapisati i tako spasiti. Osim ove pjesničke tribine. Jer kao da se ništa meni važnoga nije zbilo u tom gradu kojeg sam predala i napustila. Ništa. Osim krpica mladosti. Čak nisam plusu dobila još. Ajme, dobro, sad ću se sabrati. Kaj se to vidi na meni da volim se ljubakati. Hvala doktore Baretiću, hvala Urša. Sad ćemo, Urša, ja si 50 godina govorimo vi. Ja ne Korodi Supeg i njegova supruga. I ja ne kanim odustati. Ni govorim. Pa poklala bi se da smo na ti. Gotovo. Naime, u bontonu piše, meni je baka uvijek dala 100 dinara da čitam bontone, ja sam puno puta čitala, da starija osoba, starija žena mlađoj, to je naša situacija, jel?
treba predložiti. Možda Pa i kako nije. zna A Uša? možda i nije, to je sve relativno. Da, sve rekla ja dobro, što. ajde. Ovako, hvala, to je bila jako lijepa interpretacija, ja sam potresena s ovim spašavanjem. To mi je, ne znam, nekak imam to u prirodi sa tim spašavanjem pasa, mačaka, Zagreba i tako. Ovako, Berislav Tonc-Lega pjeva, on će vas metuti spavati, sad na kraju, gledaj kako on gleda. On ili gleda kroz prozor, ili gleda u plafon. Pjesma se zove Laku noć tebi Zagrebe, skladatelj je ovaj čuveni Jasenko Hora, a onda ću vam nešto još pričati poslije toga. Da, ja ću vam reći jednu stvar, pretpostavljam da znate, dakle Zagreb je zaista opjevani grad. Ima i rock skladbe i novovalske i ima šansone normalno. Evo ovdje je u pitanju jedna opet pjesma od Jasenka, kaže Laku noć tebi Zagrebe. A sad laku noć tebi Zagrebe, pa nas hitnice sve. Radi tebe smo prošli uvede, pa sad psujem za sebe. Nisi ti sad ništa bez nas, ko ti je duša i srce, a i glas. Kada sve to znaš, ne srami se sad nas. 100 koraka tu od Save, ja gubim sve dane i lažem sam radi vas, da Zagreb voli nas. Odrasteš sad tu kraj Save i čekaš bolje dane, pa tješim se na sve vas, da Zagreb voli nas. A sam laku noć tebi Zagrebe, ne budi ko djevojka. Ti plešeš uvijek s krivim momcima, skriva sa tuškanca. Ne srami se sad naših cipela, s njih kaplje krv i blato. Preteča, pa kad svoj se gospodi daš, zadnji ples je valda naš. Što koraka tu od Save, ja gubim sve dane i lažem samo radi vas, da Zagreb voli nas. Odrasteš sad tu kraj Save i čekaš bolje dane, pa tješim sada sve vas, da Zagreb voli nas. A sad laku noć tebi Zagrebe. Hvala tebi. Sad ide odjava. Prvo idu zahvale razne. Urša ni ne zna, ali ova je njoj 40. tribina koju je odradila. One prethodne su se 36 zvale zelene tribine, a ova je 4. ova plava tribina u Zagrebu. Tako da hvala Urši, mislim to je nevjerojatno, koja ona ima volonterski duh. Hvala doktoru Maretiću, kad je došao iz daleka dosta, ne? I kćer ste udavali ovih dana ili budete, ali ipak je došao na tribinu, da. A hvala Toncu, o njemu neću jako zahvaljivati, on je tek počeo odrađivati. Mora doći do 40. Da. Sad ću ja nešto reći, a to je zapravo, da možda neko prenese voditeljici ove knjižnice ili neko možda prenese novom predsjedniku društva književnika. Kad se tiče poezije o Zagrebu, postoje 2 antologije. Mlađa je iz 96. godine, znači da sve ono što je napisano nakon 96. godine nije obuhvaćeno u nikakvom zborniku, antologiji, panorami ili tome slično.
Pa bi se ja, ako ne bude bilo opet Čučarje u epicentru potresa, Znala sam da bu nova antologija da, izašla. ja bi napravila nekakvu okružnicu, poslala bi članovima društva književnika, nek mi pošalju kaj imaju u Zagrebu, pa bih ja nadopunila ove dvije, bi prepisala antologije koje postoje i dopunila bi sa novim od 96. Ali ako bude opet Čučarje u epicentru, onda niš. Ne bu bilo, sad ne bu bilo. Sad bu mir. Da, ali neko to treba štampati, mislim, sad može sad. knjižnica aplicirati na natječaj, Ne a znam, može to i sam društvo dalje. književnika. Eto, ja ću to njima napisati, ako se vi slažete, da napišem, jel da? Dobro. Hvala vam što ste došli, što ste tako jako pažljivo slušali, sve nekak se čulo kako muha leti. Urša neke hoće reći. Hvala knjižnici, dobila sam još 2 termina od knjižnice za jesen. Onda ću ja preko ljeta već tražiti da mi pošalju kaj su napisali književnici nakon 96. pa ćemo bolje pjesme od tih isfurati u 2 tribine, ću sistematizirati, a onda bom paralelno radila panoramu. Ne daju mi reći da radim antologiju jer nisam profesorica književnosti. Odlično, Da, ne može to. Pa evo, ja se ispričavam što ne uzimam riječ. Ana uvijek vrlo generozno predstavi sve nas. Ja se nisam spremala za ovo. Pa ću reći samo, neću imati egzaktne podatke, broja zbiraka pjesama Ane Horvat, romana i svega što je radila u životu. Izvanredna pjesnikinja, kao što ste i čuli danas ovu zadnju pjesmu. Izuzetna pjesnikinja. Dajte ali se bih rekla, zaustavite. ono što je važno reći, izuzetan čovjek, koja nikad, jer mi se doista znamo 50 godina. 1000 godina, nikad nije stremila tome da predstavlja sebe, uvijek joj je bila važnija poezija. I promovirala i podržavala pjesnike, a naročito pjesnikinje. I ono što smatram fascinantnim da je napravila nekoliko jedinstvenih antologija, kao što je antologija o drveću i biljkama, hrvatski pjesnici od Marulića do danas, kao što je isto tako potpuno fantastična antologija o životinjama, isto od Marulića do To danas. sam prva, to mi je najvažnije. I onda antologija o moru. Naravno, postoji ljubavna antologija, ali tih imamo na Pa to svijetu. svi pišu. Ali ovo su zaista jedinstveni poduhvati koje je Ana Horvat napravila, ali ono što kod nje, usuđujem se reći, zapravo najviše cijenim i od toga učim, je ta posvećenost poeziji, a ne posvećenost sebi. Evo, zahvaljujem. Šta dobro, ajde. A najvažnije zapravo mi je rekla, ja uvijek kad sam u nekom transu, kad se govori o poeziji, tako uvijek velim da bi sve svoje zbirke i sve svoje antologije dala ako bi trebalo za spašavanje životinja i da mi više vrijedi 3325 spašenih pasa od ubijanja u zagrebačkom šinteraju i zatvaranje tog šinteraja 2008. godine, to sam ja pričepila, jel da, veterinare. Pa to mi je važnije od svih tih knjiga. Eto, to sam Odite sad doma. Ajde, sad. odite s mirom. Idite mi Ili za vi es. hoćete da vam Tonks još nešto Evo, ja ću još jednu stvar, ja bih se Ajde. htjela posebno zahvaliti knjižnici, mada se Ana uvijek zahvaljuje, ali se zaista zahvaljujem svim djelatnicima i naravno voditeljici, ali svima vama koji ste s nama ovdje, na dobrodošlici, na divnom ugođaju i na vašoj zaista nježnoj pažnji koje nas ovdje držite. Puno vam hvala. Ja se zaboravim u knjižnici, zaboravim se. Ne, dobro, uvijek ste se zahvalili. Pa dobro, ajde. Bude Tonc, bude. Evo ga. Bude nam nekaj lepo zasvirali. Ha? Evo. Crni je mače hodil po
krovu, a ja sam popela po pevicu ovu. Šeni je mače hodil po krovu, a ja sam popela po pevicu ovu. Kad tome radla, mi srećni smo bili, s jednega pehačeka ljubav smo bili. Kad tome radla, mi srećni smo bili, s jednega pehačeka ljubav smo bili. La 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 se mesec za oblak skriva, a ja se s popevkom dragu doziva. Gledi se mesec za oblak skriva, a ja se s popevkom dragu doziva. Kad tome grada, mi srećni smo bili, s jednega pehačeka ljubav smo bili. Kad tome grada, mi srećni smo bili, s jednega pehačeka ljubav smo bili. Evo sad stvarno odite zbilja. doma. Sad je bilo dosta, da. Hvala ti, baš ljubazno da ste došli. Pa što vas zabavljala barem.